Bang, ojek. Mana? Rumah sakit TM. Berapa? Aduh dah. 50 dah. Mahal banget 50. Ayo udah bagian dah 50 dah. Ya udah jadi. Ya. Buru Bang. Dulu bentar. Ah. Sabar apa? Begini kan balik lagi. Udah sampai. Ini rumah sakitnya. Lah ini. Iya, emang gimana? Buset, tadi mau gue jalan kaki, mau bayar sampai gocap untuk orang dianta. Jauh. Ya, mau ojek PA.